Vamos a explicar la derivación de funciones implícitas. Función implícita es aquella que no está despejada la función. Es una función, vamos a suponer, con una variable, f de x, y ya sabéis que el número de letras menos una son las variables. En este caso la y es la función y la x es la variable. Y suponemos que la y está relacionada con la x por una relación y que esta f de x es derivable. Bueno, pues nosotros llamamos w a la función f de xy. Y esta función pues será f de x, f de x. Y esta función la vamos a derivar por la regla de la cadena. Tendremos derivada de la función con respecto a x, pues es igual. Derivamos f con respecto a x, es decir, f' con respecto a x, y por la regla de la cadena por la derivada de y con respecto a x. Más, y ahora tenemos que derivar con respecto a y, y por la regla de la cadena derivamos la y respecto de x. No olvidemos que nosotros lo que estamos buscando es la derivada de y con respecto a x, por lo tanto lo único que tenemos que hacer es despejarla. ¿Pero despejarla de dónde? No olvidemos que la función era implícita, es decir, igual a 0, de manera que esta derivada w, pues lógicamente tiene que ser 0. Es la derivada de w, que es f de xy, y la f de xy es 0. Por lo tanto, despejamos de aquí derivada de y con respecto a x, derivada de y con respecto a x. Entonces, lo que me queda como fórmula es que la derivada de y con respecto a x es igual a menos un cociente que estaría formado en el numerador por la derivada con respecto a x de la función implícita dividido por la derivada con respecto a y de la función implícita. Esta fórmula la podemos generalizar por un razonamiento análogo a cualquier variable. Por ejemplo, si tuviésemos f de x y z, función de dos variables implícita. La z es la función y la x y la y son las variables. Entonces la fórmula a aplicar sería, claro, ya habría posibilidad de derivar con respecto a x y con respecto a y. Entonces para este caso nosotros podremos utilizar esta fórmula. La derivada parcial de z, que es la función, con respecto a x, lo hacemos por extensión a la fórmula anterior. Es menos, en el numerador que pondremos, pues pondremos la derivada, como estamos derivando con respecto a x, derivada con respecto a x de la función, dividido por la derivada con respecto a z de la función implícita. Y si lo que queremos es hallar la parcial de la función con respecto a y, pues la fórmula en el numerador vamos a cambiar la derivada con respecto a x por la derivada con respecto a y, y en el denominador la derivada con respecto a z de x y z. Vamos a hacer un ejemplo para que lo veáis, que es muy sencillo. Esto es para dos variables, lo otro es para una variable. Por ejemplo, vamos a derivar la función
f, o sea, por ejemplo, nos dicen derivar la función implícita siguiente. x2 más 2iz más z2 igual a 1, tenemos que hallar la parcial de z con respecto a x y tenemos que hallar la parcial de z con respecto a y. Entonces la pregunta. Bien, pues entonces, ¿cuál es nuestra función f de x y z? Pues la función f de x y z igual a 0 es esta. X cuadrado más 2y z más z cuadrado menos 1 igual a 0. Y ahora aplicamos las fórmulas. Parcial de z con respecto a x es igual a menos. ¿Qué deberemos de poner en el numerador? La derivada con respecto a x. Es decir, derivamos como si todo fuese constante menos las x. Pues como solamente está esta, pues 2x. Y en el denominador la derivada con respecto a z, o sea, como si todo fuese constante menos la z. Esto es 0, porque se considera constante. 2y z, 2y es la constante, por lo tanto 2y. Y luego la derivada de z2, pues 2z. Podemos simplificar aquí el 2 y nos queda como resultado x dividido y más z. Esto es la parcial primera que me piden. La parcial segunda que me piden, parcial de z con respecto a y. Ahora vamos a aplicar la segunda fórmula. Será menos en el numerador. ¿Qué tenemos que derivar? La función con respecto a y. Todo lo que no sean i's son constantes, por lo tanto es 2z. Y el denominador lo mismo que antes. La podemos copiar. 2y más 2z. De la misma forma que antes podemos eliminar el 2, simplificarlo, y esto sería el resultado.